An Luchag, an Sùbh-làir Abaich Dearg agus am Mathan Mòr Acrach, le Don agus Audrey Wood. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. Halò, a Luchag. Dè tha thu a' dèanamh? Ò, seadh. Sùbh-làir mòr dearg. Is tha thusa a' dol ga bhuain. Ach, a Luchag, an cuala tu idir mun mhathan mhòr acrach? Ò, ach tha e cho dèidheil is a tha am mathan ud air sùbhan-làir mòra dearga. Gheibh am mathan mòr acrach fala sùbh-làir is e mìle air falbh. Gu h-àraid ma tha e dìreach air a bhuain. Trost, trost, trost. Thig am mathan tron choille air a chasan mòra acrach agus snot, snot, snot. Gheibh e an sùbh-làir. Ge brith càit am bi e am falach. No cò tha cumail sùil air. No cò ris a tha e coltach. Greas ort. Chan eil ach aon dòigh air sùbh-làir mòr abaich dearg a chumail on mathan mhòr acrach. Dèan dà leath air. Thoir dhòmhsa an dàrna leath. Agus ithidh an dithis againn e air fad. Abair thusa blasta. Siud aon sùbh-làir nach fhaigh am mathan mòr acrach. A' chrìoch.